Oduber su maneho cu el a publica. Di mi parecer e no ta nada nobo y no tin un cambio, e ta mas un fanfaria, mi ta kere pa pueblo cu pensa cu el a tuma nota di e movimento di No More Hotels. Mi ta kere tin un mayoria di nos pueblo no ke wak mas camber di hotel, nan ta kere cu nos ta satura caba. Tin un ley di moratorium cu segun mi a keda ancra desde 2018, dus ni cu minister kier e no por, a menos e ke kibra ley, bin cu mas hotel. Dus mi ta kere realmente ta mas nos ta wak un, ya, postulacion cu realmente algo, un cambio inhoudelijk. Ta bisa cu e unico permiso cu e lo duna ta boutique hotel, pero no ta defini con e maneho lo defini un boutique hotel. Por lo general boutique hotels ta algo propiedad tan chikito, cu menos cu 100 kamber, pero nos ta wak den Port City cu nan ta programa pa of nan ta planea di tin dos boutique hotel, cada un di 200 kamber. Una bes bo pasa 150 kamber, bo no por considera bo mes un boutique hotel mas. Dus realmente nos ke wak un solucion y e cos mas importante fara ta cu Minister Dangui Oduber tin 7 aña ta gaba cu record numbers di turismo. Ta wo despues cu e No More Hotels a cuminsa, nos a wak un cambio di tono, no realmente di contenido ainda. Pero mas cu tur cos, na 2018 Aruba Tourism Authority a haci un Carrying Capacity Report, un estudio ariba e capacidad of e cantidad di turismo cu Aruba por carga. Nan, e rapport a keda cla, segun na 2019, den e rapport nan ta mira 19 diferente indicador. Dus si nos ta a pasa nos capacidad, nos ta na capacidad, anto ta usa un sistema di luz di trafico, cora, oranje of berde. Den tur 19 indicador, nos ta of cora, kiermen cu nos ta sobrepasa nos capacidad, of nos ta den oranje, kiermen cu nos ta pasa e condicion ideal. Minister Dangui Oduber su accion despues di e rapport ta purba sconde e rapport. El a leak y asina nos a bin hayele, nos a comparti riba nos medianan, pero e tempo ey ta e momento di actua. Loke m'a señala tambe ta wak leuk cu bo ta bay limita na boutique hotels, pero e Carrying Capacity Report caminda tur 19 indicador ta mustra cu nos a sobrepasa nos capacidad. Un ta porta den ki hotel e hende bay keda, si ta un boutique hotel of un hotel normal of un vacation rentals. E cantidad di turista ta loke mester baha. Y realmente loke nos a propone ta establece un plafond. Awor aki, aki se comita 1.24 miyon turista nos lo recibi, dus 1.240.000. Esey ta riba nos capacidad, pero nos por sikiera cuminsa pa pone un plafond cu nos no ta ricibi mas cu 1.240.000 turista, mientras un estudio ta ser haci cuanto realmente nos por carga. Kisas hasta 1 miyon, kisas hasta 1.2 miyon, kisas hasta 1.1 miyon. Pero nos mester cuminsa pa establece un plafond y despues wak cuanto nos ta reduci e cantidad di turismo.